charchim along ningkan kritroksia prang di masa pen ilitum phan karbiatum phan nang kapache bohong toy la Assam government tu cipoh nang pache bohong toy lo nang pache bohong toy thike ilitum autonomous state hang rapet di masa pen karbiatum la sila pache bohong pache lang seledra autonomous state pa pe hang thik thidet nang po pa sila Assam government tu mi claim lo la masi la ke claim long ilitum karbiatum haladak charchim prisek along bang kep rai si thidun lo osomar kado babe lapen dak lang milia long ta thilo bang kep bak dak ta thidun lo ahem arita me ke lap lo la son si cheplang lo la ke Assam government si ke claim lo la si ilitum kado ita cheri nangi non anta tribe atumang bong ko pa jok ye phansi la Assam government de claim bom lo athema ilitum aja kong ka pivir ye phan itum phan ka pe bob ye phan itum tribe atum an chelang pet lo te ilum intang ware ji pugama thasi la Assam government tu la bongo sena atum pen alang ilum claim rapet la non ke labangso akes labangso kache chok along la so kache bohong along aphan labangso puthak Assam government tum inquiry lo sita non anta inquiry report tapi klangkli la sinili tum chuke damtang cikloyon thombak aprang Assam chief minister aphan memorandum submit lo la inquiry report an nang peklang lap nang lipusi la de la boro di masa pen karbi chot kali boro pen karbi tado karbi pen kuki tado karbi pen chomang tado karbi pen rengma tado la tribe atum anang bong along linang ithi nei ke golaghat ana thupen la pen nogaw ana thupen along linang ithi nei pen hojai ana thupen sita ili tum hana pa je chok toy ke hala border meghalaya na thu la pen nagaland na thu la pen dimasa pen la son si ili tum han vil la posi ili tum la ke cheri nahi ka do eta la pen do clip clear nahi do clip ong hala Assam government de ko claim to ong ti la si ningjit dak nahi litum ka do beta la si pini ke hala swa arni alam che ma tha thusi ni litum dak melur nang kai lo la pen ni litum ha charchi malong ta son thak si melur kai dam lo APHLC penta la pen asong ka prek tum da dak kai lo la pen dak ta asong ka prek tum benta dak nang che ma tha thu lo melur ke kai pen jo la hello ni pukang tum alam ke pini ke la sine tu nge la report ka kiri lo kopia posi komat mang chok ke komat tum si lai claim mahala report long do yi di la si jong si eres rated lang non anta la pen aja tu nge pulo council ta pulo posipu adai ka ve pin ben ki thidun dum ke che phudun de tum ke ki thidun atom bang ke la tum bang ke compensation da pinang ne pula hai sita la ki thidun anta adai ka ve pin se lo itu ngesidan ben lagi tiga lidet ke hala bang sohut nili chini nilita thek dun lor bang so lam chini dun lor adai go ni tum karbi tum bang ke chedan nang ni pusi ni tum ni pu nili pulo karbi tum phan nili lo la pen bohim lang thasa ke hai hala jadi ke ne so hosom a president ni tum bang hini ta pulo chedan nang ni la so lam karbi tum chedan nang ni thema la ke Assam police ke claim ke pusi ni tum pulo hala surta ande la ke adai ka ve pin hai selo ki thi anke la se la adai ka ve pin atom phan ki thi martyrs atom phan pulo martyrs tame victim ai yat vet lo hala tum martyrs ta victim ai yat vet lo hala tum a hemarit mi ke lap lo ande hala tum phan 10 crores ka sanction tang do ke di government tum hala so 10 crores pen konat lo ki pi alang li tum council tum na hisap nang peklang ni konat na si ke pedam et na la so poisa ai ke long le tum lang mili bethe ke long le tum du peklang along ka prek ta ke long le tum du lang la si la tuge a hok lo arrest redet ke di government tum non anta kubus ga arrest po Assam police binake la hilo ka arrest redet lo akam ke